Tiyambe nkhani za tomazulano ndi nkhani kuti boma alipempha kuti likhazikitse tsiku lapadera lomwe dziko lino lizikumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino Malemu Bingu wa Mutharika. Katswiri pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno lake Mbewe ndi wapereka pempholi pomwe pa 5 April ndi tsiku lomwe mtsogoleriyu anamwalira mchaka cha 2012. Ivan Zambiri mulipoti la Akim Malindi. Mulungu na malenga pamene mukudalitsa maiko ena akunja musapitirire kudalitsa dziko la Malawi ili likhale pemphero la ife tonse. Pa 5 April mchaka cha 2012 ndi tsiku losayiwalika mu mbiri ya dziko lino pomwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bingu wa Mutharika anamwalira pa nthawi yomwe amalamulira dziko lino. Malemu Bingu wa Mutharika yemwe adali mtsogoleri wachitatu wa dziko lino adadziwika bwino ndi utsogoleri wake wa masomphenya komanso ntchito zachitukuko zosiyanasiyana monga za ulimi, misewu ya makono komanso za umoyo kungotchulapo zochepa. Zina mwa zinthu zomwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Bingu wa Mutharika anachita ndi monga skulu ya ukachenjede ya Mast m'boma la Tcholo, msewu wa Mzuzu Kalonga, nyumba ya makono ya malamulo komanso bwalo la masewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe mwadzina. Malemu Bingu wa Mutharika anadziwikanso ndi utsogoleri wake olimba mtima posalola anthu akunja kulowerera zochitika za dziko lino ndipo ankakonda kugwiritsa ntchito mawu oti lolani ntchito za manjanga zindichitira umboni. Pofika pa 5 April chaka chino padusa zaka 11 chimwalirireni mtsogoleriyu koma anthu osiyanasiyana komanso akaswiri ochuluka ati dziko lino silionesa chidwi maka pokumbukira ntchito zomwe Bingu wa Mutharika adachitira dziko lino. Lake Mbewe yemwe ndi mmodzi mwa anthu oyankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno ndipo ati ino ndi nthawi yoti dziko lino liyambe kupereka ulemu woyenera kwa anthu omwe anachita zazikulu mdziko muno monga Malemu Bingu wa Mutharika. Iyo ati atsogoleri andale akuyeneranso kuphunzira moyo wa Malemu Bingu wa Mutharika woyika dziko lake patsogolo pofuna kutukula ntchito zachitukuko cha dziko lino. Pemphe atsogoleri a dziko lino ndi amalawi onse kuti ndi nthawi tsopano yoti tidziwe la ndale ndi kubwera pamodzi ngati amalawi. Timatchuka kuti ndife dziko limene lili mtima wofunda muno mu Africa kotero kuti sitimayenera tizitengera mangawa angakhale mu nthawi yachisoni ngati imeneyi. Ndanena izi potengera kuti chete amene alipoyu akutsimikizira kuti mwina anzathu atsogoleri a dziko lino ndi ena adakali ndi mangawa mwina potengera kuti Malemu Bingu anali wa chipani cha Democratic Progressive chimeneno chinali mu utsogoleri nthawi imeneyo chimene asinthana nacho. Ndi malakalaka kuti ndi nthawi yabwino kwambiri yoti tidzigwirana manja ndi kukumbukira anthu amene adatichokera. Chaka chatha tsiku ngati ili akuluakulu a chipani cha DPP mosogozedwa ndi akubanja kwa Mutharika adachitisa mapemphero okumbukira Malemu Bingu wa Mutharika m'boma la Tcholo ndipo chaka chino mwambo ngati omwewu wachitika ku mpumulo wa Bata m'bomali malo mwa Mzati. Ndine Akim Malindi. Magulu okhuzidwa apempha kuti kugwira ntchito limodzi popereka mauthenga oyenera pofuna kuthana ndi mchitidwe ozembetsa anthu mdziko muno. Bambo Fumu Anthony Chikampana a parish ya Chisitu mboma Mlanje ndi wapereka pempholi lachiwiri sabata ino pa mphunziro atolankhani omwe bungwe la Telecom Blantyre linakoza mbomalo. Ivan Zambiri mulipoti la Bernike Gomani. Tipepese kuti sititha kupasirane. Malingana ndi Chikampana maphunzirowa anakonzedwa pofuna kupereka ukadaulo oyenera kwa atolankhani momwe angagwirire ntchito yawo pofalitsa mauthenga okhuza mchitidwe ozembetsa anthu kuchoka mdziko muno kupita ku maiko ena komwe akumakagwiritsidwa ntchito zosiyanasiyana komanso kuchitidwa nkhanza. Iwo alimbikitsa atolankhani kuti azichita kafukufuku pa nkhani zokhuza kuzembetsa anthu pofuna kuthandiza boma kubweretsa poyera anthu omwe akuchita mchitidwewu mdziko muno. Apa Chikampana alimbikitsa mgwirizano wabwino pakati pa magulu osiyanasiyana pofuna kuthana ndi mchitidwe ozembetsa anthu omwe ukukhuza ntchito zachitukuko cha dziko lino. Ngati mpingo umakhulupirira kuti munthu ndi thupi komanso mzimu ndipo ndi udindo wa mpingo komanso ena aliyense kusamalira munthuyo ngati thupi komanso ngati mzimu. Pozindikira kuti mchitidwe wozembetsa anthu umaononga miyoyo ya anthu, umasokoneza zinthu zambiri komanso ndi chimo pamaso pa Mulungu. Mpingo
kugwira ntchito limodzi ndi anthu osiyanasiyana amene akufuna kwabwino kuphatikizapo aboma ndi ifenso nkhale atolankhani kuti mauthenga afike aliyense tipetse maso kuthetsa ntchito yozembetsa anthu pakati pathu chifukwa umachititsa anthu kukhala pa mazunzo osiyanasiyana kuononga matupi awo mwa njira osiyanasiyana ndi chimo ndithu chifukwa Mulungu anatipatsa udindo kwa moyo ni mphatso komanso udindo, it's a gift and a responsibility. Polankhulapo mkulu woyendetsa ntchito zachitukuko pa khonsolo ya mboma la Mulanje Amoson Magombo ayamikira ntchitoyi pomwe wati ithandiza kuchepetsa komanso kuthana ndi mchitidwewu potengeranso kuti boma la Mulanje ndi limodzi mwa maboma komwe anthu amazembetsedwa kupita nawo mdziko la Mozambique. Tindi chikhulupiriro nawo kuti project imeneyi ikayenda bwino itithandizira kuno Mulanje. Mukudziwa kuti Mulanje kunoko ndi boma limodzi limene lili ku border, so my issues are human trafficking amakhala akuluakulu. So pa 3 years imene project itakhale ku Mulanje, we have all the hope kuna kuti itithandiza kuti nkhani za kuzembesa anthu zichepe. Mutakuona kuti kuzembesa anthu kamena human trafficking imakhuzananso ndi security ya boma komanso ya dziko. Ndiye ngati anthu akuzembesedwa anthu omwewo ndi amene amayenera kutumikira pa chitukuko. Pa maphunzirowa zadziwikanso kuti mchitidwe wozembesa anthu ukuchitika kamba ka umphawi komanso kusowa ntchito pakati pa anthu mwa zina. Bungwe la Cadecom Blantyre mogwirizana ndi boma la Malawi likugwira ntchito yolimbana ndi mchitidwe wozembesa anthu yomwe ndi ya zaka zitatu ndi thandizo la chuma United States Department of States kuzera ku bungwe la Plan International, ndipo ikuchitika maboma monga Mwanza, Mulanje komanso Lilongwe, ndipo ntchitoyi inayamba mchaka cha 2022. Malo mwa Mzati, ndine Bernike, Gomani. Ofesi yona za chisamaliro cha anthu mboma la Mulanje molumikizana makamaka ndi bungwe la Cadecom Blantyre komanso nthambi zina za boma ati aliyense akuyenera kutengapo gawo poteteza anthu omwe ali misasa ku nkhanza zozembetsedwa. Othandizira mkulu wa ofesi yona za chisamaliro cha anthu mbomalo a Patrick Mutindo ndi anena izi lachitatu pomwe ayendera anthu omwe ali misasa ya mtendere komanso tikondane kudera mfumu yaikulu Nkanda mbomalo ndi kuphunzitsa zakuyipa kwa mchitidwewo. Innocent Muribe wadzankhani yonse mulipoteri. Amutindo ati ntchitoyi akuigwira polingalira kuti anthu omwe amachita mchitidwe ozembesa anthu akhoza kutengerapo mwayi pakuvutika kwa anthu omwe akhudzidwa ndi namondwe wa fride powazembesa nkumakawazuza madera kapena maiko ena. Apa iwo ati nthambi yawo molumikizana ndi bungwe la Cadecom Blantyre komanso nthambi zina za boma ayamba ntchito yophunzitsa ndi kuzindikirisa anthu omwe akhudzidwa ndi namondwe wa fride zakuyipa komanso mene angawazindikirire anthu omwe akufuna kuwazembesa. Chinthu chimene ndi chofunikira kwambiri chifukwa anthu omwe ali mmakampu pali chiopsezo pokuti pakuzokhala mchitidwe wosowesa anthu munjira zosiyanasiyana. Potengera mwayi kuti anthu avutika agwedwa gwero ndi namondwe anali pakati pathu. Chimenechi ndi chabwino kwambiri kufikira makampu onse kuti adziwe chimenechi, kuti akhale akudziwa kuti pamene pali vuto anthu ena amatengerapo mwayi. Akhoza kubwera makhumu chakutaoni umatani mundipase anthu tipite nawo kutaoni, mundipase mpite nawo kuma estate kumene kwa anthu yomwe akazunzikako sizabwino. Ndiye tithokoze Cadecom komanso apulani Malawi wochita chinthu chimenechi kuti tifikire anthu onse Mulanje mu. Pa ulendo panalinso adindo kuchokera ku nthambi zosiyanasiyana, ndipo Sub Inspector Patrick Kambalame ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya chinsinsi ku polisi ya Mulanje, ndipo ati nawo monga apolisi achita chilichonse chothekera poonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito kwa aliyense yemwe agwidwe akuzembesa anthu. Panopa popeza kuti tingati boma loti tikumalire mchitidwe umene ukuoneka kuti ndi wakulu ndithu, ndi chifukwa chake mchitidwe umene panopa ukamachitika pena umakhangati ukuchitika mosaonekera ndithu, ndi chifukwa chake tiyende udindo panopa wazindikirisa anthu kuti akhale maso eti akadabwa china chake asine kuti anzatu usiyanasiyana amene atipeze ndi ripoti ku polisi kuti ife tengepo gawo, chifukwa anthu amene akamapanga zinthu ngati zimenezi ngati simukwaonesa muno bwino kudera kwanu zimonkhanga zikuchitika zanomo ndithu. Ndipo polankhulapo a Austin James omwe ndi wapampando woyang'anira pa msasa wa tikondane mbomalo ayamikira adindowa kamba ka uthenga wa chiziwisowu
omwe ati wafika mu nthawi yoyenera. Ifetu uthenga umene talandira kwambiri chifukwa kuti sitimaziwa china chilichonse wina akanatha kubwera polinga kuti amene atithandiza ndikupanga mchitidwe umene koma ngati abwera kutichenjeza taziwa kunena kuti tikhala okhonzeka ndi kuyang'ananso kuti wina alese pano wakwanirapo ndipo sakuchoka mopanda dongosolo lililonse. Mavuto amene ali pano ndi anjala chifukwa chibwerere pano pa 11 kufika mwezi uno chakudya chikutivuta tikungokhala ana ambiri apapa amba kutupirana khani yosowa chakudya. Chochi tingopempha kuti kwa amene alipo ngati mabungwe apangeza changu kuti abwera azitithandiza pamalo pano. Bungwe la Cadecom Blantyre likugwira ntchitoyi molumikizana ndi nthambi za boma zosiyanasiyana ndi thandizo lochokera ku United States Department of States kudzera ku bungwe la Plan International. M'malo mwa Mzati ndine Innocent Mutipe.